Быйыл Национальнай художественнай музейга ахсыс сылын «Раритеты Арктики» диэн выставка арылынна. Быйыл биһиги Орто Халыма улууһун билиһиннэрэбит. Бу выставка Орто Халыма улууһун 375 сааһыгар аналлаах выставка буолар. Бу выставкаҕа сүүсчэкэ кэриҥэ экспонаттар көрдөрүллэллэр. Орто Халыма улууһа түөрт музейыттан кэлбит экспонаттар буолаллар. Бахсыс үйэттэн 105 үйэҕэ дылы экспонаттар көрдөрүллэллэр. Манна буоллаҕына Саха сирин хотугу олорор омуктарын культуралара көстөр. Ол курдук Орто Халымаҕа олорор эбээн Бедозовка эбээннэрин үлэлэрэ ордук ордук сырдаталлаллар. Быыстапка биир сылах экспонатынан Хотойдоох сон буолар. Бу Хотойдоох сон диэн аата оһуоруттан тахсыбыта буолуо диэн учуонайдар сабаҕалыыллар. Анастасия 19 саастааҕар 36 саастаах кинээстэр уолларыгар кэргэн тахсарыгар анаан тигиллибит сон. Бу сону буллаҕына кулунчук тибиититтэн тикпиттэр. Уонна көрөргүт курдук саҕата бөлө кутуругунан тигиллибит. Сон тигиитэ эмиэ олус интириэһинэй. Бу сон тоҥолой оһуорунан тигиллибит. Бу хотугу дойду маастардарын биир интириэһинэй ньымата буолар. Биир сэдэх экспонаты кэпсиэхпин баҕарабын. Бу экспонат Орто Халыма кыраайы үөрэтэр музейыттан кэлбит Хамасак Авун диэн шаман ойуун бэлгэһэтэ буолар. Бу ойуун бэлгэһэтин тимиртэн оҥоһуллубут 19 хабдьы киэргэтэллэр, бу хабдьылар ойуун иччилэрэ буолаллар. Ойуун иччилэрэ көмөлөөччүлэрэ. Маны таһынан маны таһынан матырыйаалтан тигиллибит киһи быһыылаах ойуун иччилэрин эмиэ көрүөххэ сөп. Бу дойду олохтоохторо таҥастарын үксүн таба тирииттэн тигэллэр уонна хайаан даҕаны араас өҥнөөх оҕуруонан киэргэтэллэр. Биир сэдэх экспонатынан Анна Хабаровская 1989 сыллаахха тикпит кыһыҥҥы үтүлүктээх соно буолар. Бу кыбытык тигиилээх сону дьахталлар мааныга кэтэр сонноро буолар. Орто Халыма олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр быыстапканы кэлэн сэргээн көрүҥ, биһиги эһигини күүтэбит.